саламатсыздар, біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Так, индрайвер деген білесіздер, барлығымызда бар, бірақ бұл жерде жаңа функция бар, попутка, бұл жаңа емес негізінде баяғыдан. Так, жанында міне межгород деген бар. Міне бұл жерде сіз өзіңіз заказать деп жаңа заявка толтыра аласыз. Попутки деген мына жерге жай ғана сөз жазсаңыз, сіз таба аласыз. Мысалы Уральск Ақтөбеге көрейік, мен мысалы Атырауға барғым келеді, міне 5000 теңгеге кетіп қалам бір адамға, бірақ мен жақында 2500 теңгеге кетіп қалған, сондай да бар. Иә, ол үшін сіз заказ айтсаңыз болды, сізді көреді шоперлер, біреу 5 теңгеге алып кетеді мені. Бірақ енді бұл қателесіп кеткен сияқты, 5000 теңге болар. Так, 6000 теңге дейді, иә бағасы өсе береді. Біреу 123 426 теңгеге алып кетеді. Әрине бұл да қате болар. Так, в общем сол, иә мына жерде мои заказы деген тұрады. Заказать деген жақсы, егер ақшаңыз болмаса долларға адресін жазасыз. Міне адресіне стоимость бағасын жазасыз, куда, қашан шығасыз, уақытын жазасыз, заказать басасыз, болды. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.